Metsatukas jooksevad paar põrsast. Ma ei saa aru. Jack on nii muutunud. Ta on nagu täiesti Ralf ära unustanud. Ja nüüd muudkui aina räägib ja räägib seal alla paavas. Kes ta on selline? Ma saan teada, kes on alla paava. Kuidas läheb, alla paava? Ja kuidas sul läheb, Jack? Ma lihtsalt pean küsima ausalt, kes sa oled, alla paava? Ralf! Ralf! Jah, mina olen Ralf. Arvata oli.